kurang enak. Tapi kalau yang nggak ada gagangnya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini akan melanjutkan pembuatan penebang tebu. Kata orang Jawa namanya caluk bedok. Nah, jadi ukuran sekian. Kalau ada gagangnya seperti ini, namanya katanya ini caluk bedok. Tapi kalau yang nggak ada gagangnya, langsung itu namanya pelong. Katanya, saya sendiri nggak paham. Itu katanya orang yang beli, yang tukang tebang itu. Ya, kata konsumen sendiri yang bilang. Kurang enak badan nih, masih ada bulunya. Nah, ini membuat gagangnya yang dikatakan paksi. Pokoknya penggarawan bagus. Nah, ini sudah jadi. Tinggal pembetulan, pengisiran, pemolesan. Kikir, poles, dan tangkai.